Limbador sumanen papagayam, itaro gundaway kaya tintay mandingged. Titulo iti may samanen napakasaritan, nga ingkam na pili ay tampok dito laing channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga ingkay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Agawan nyo, mapan kayo itinalimang adiso. Darasan nyo, Uwan manong! ang mga numakastrict na giti kabusor. Agawan yun, Uwan manong! nasken ang mapakaamuan da giti kakalugaran. Dito'y tayo amag na. Gab, Tamar, inagamay. Sandi nga ti papanan tayo. Basta magnakalaptan, apaw. Ang kalbang salan! Sumurot kalapta! Wan linaya! Kaslat tayo lamlamangan tayo. Sa nagpartak tayo amag na. Linaya! Ayan ni Malta! Saan yun na panunuto ni Malta, Ina? Amo na kar aramidin na. Sige, agawaan tayo kititimag na. Sige kakatwa! Kadaalan tayo dahalat na! Tapno makastrap tayo! Sige! Rautan tayo di sinamar! Parmakan tayo di sinamar! Man nagikubat iti sinamar. Di tayo palubos sa makastrict na itinaladan tayo. Sige! Pangulo, nagdadaulan dati alad. Lukas na ngarod. Lumaban tayo! Sinamar! Sanguin tayo dagiti kabusor! Lumaban tayo! Ho! Ho! Agawaan nyo! Kumamang kayo kadagiti na talgad adiso! Darasan nyo! At nakabusor! Kat amangan lumayraman kayo! Agawaan nyo! Dagitaw, Bing! Sige! Ipanaw yun ito'y! Hey! Ya! Mapanak iti pangirapasad! Nas ka na mapakaamuan da! Hey! Ha! Sige kakatwa! Parmakan tayo ina! Yeah! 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 Lumaban tayo kakatwa! Laban kakatwa! Tira! Talagang nagkarangat ka. Saan ang mabalin, day? Adulakit diti matay. Saan ang mabalin? Hey! Hey! Sagoday! Sumardang kayo! Sagoday! Bunday! Sunay siya nakakabaliw! Sagoday! Alas kayo! Yak ni Banday! Bunday nga alpaiso! Saan kayo? Alangan nung alay kayong amin! Saan na mabalit na katwa? Parmakan tayo ina! Atras! Imposible na ito'y! Saan kayo agatras? Di kayo agatras! Bayaan nyo, Idan! Nagatrasdan! Saan tayo itinasurutin? Pangulo, ni Gunday, pinagatras na dagiti taga-saguday. Puan siyampak, bilibak, kaputalagtong paldakan ko na. Kat imadayudan, Siyampak, simurot kadakwatan ni Gunday. suruti kita. Amangan noan niya tidag sa mapasamakin ko na. Ngam Pangulo, Ala, di kagdanag. Agan ang nadak siyampak. Aramatik ti kabalyo. Tapno daras ang makadano na. Bunday katwa! Sunod! At daytan dagiti man nakigubat ti sagoday. Nga indaunwan ni Akliw. Akliw! Bunday! Sika ka din alpaiso day ka! Siya! Akliw! Agingga ka di ita. Agtungtungpal kayo pay laang iti Pangulo yu addakas. Apay, anya ka di tinted na kada kayo apagsayaatan. Katwa, saan arumbang nga nagatras tayo? Apay at tingog dagiti kakadwakan ka, Gunday! Kat saan matasikat ti Pangulo mi? Nagtungpal da kanyak. Gaputa saan da kayak ti matay. Saan na da kami ti matay? Lumigit dagiti taga-sinamar! Masiguradong ka di asinibiyag kapay. Kalpasan tirangat no nagtuloy man, Akliw. Ha? Saan ka di anasaysaya at nagsubli kayo ijay saguday? Nga awan tinatay kada kayo? Akliw,
Nagtungtungpal kayo latan ken ni Kuligo. Awan tinasaya at apagbanagan nyo. Apay ka di adi yung maawatan dayta. Mabutol kami namin! Abay ito, patayin na kami ni Pangulo, no di na magtupang! Ay, wala ko isa! Nugasta! Panawanan! Tapno sukatan ti agturay! Manunong kami! Sukatan pa yung ti Pangulo tayo! Ay, sukatan tayo! Anya ti sasawan yung kakadwa! Siyak ti asawa ti Pangulo. Nugasta nga rod. Siyak ti sumublat a Pangulo! Manunong kami! Manunong kami! Gunday! Agbala ka ka din! Dagiti kumanunong kanya. Umasidagda dito'y ayan ko. Kat isuda ti agbalin a kasurot ko. Saan kakadwa? Di warami dunday ka! Gun, Pangulo! Ang dadaamin ni Plaza! Kat pinayaban pa ni Gunday dagiti amin nga agindag dito'y sagoday! Aniya. O may kakanoy di Plaza, Pangulo! Nagururay dagiti tao ken ka! Anya ti kayat asawan daytoy. Tsaka mo, Pangulo! Nagturudin day tata. Sige, mapantay jay plaza, aklik. Si bibiyag ka pa'y lagayam, Hunday. Kunak nun ay tanamkan. Talagamat anagalis ti biyag mo. Kuligo! Iti na ito'y agundaway. Ipakita kan ka. Nga ano dagiti kumanunong kanyak ngam iti sika. Maag! Agraraman! Man nakikumat ti saguday. Asino itati kanunungan nyo? Siya a pinatay idin ni Kuligo. Wano isu adakas a Pangulo. Saan ang mabalit? Apay nga iso itan ti kanunungan. Dumsag ka di takabalyom! Tagrangat ta! Iti maysa a kondisyon. No asino ti mangabak iti rangat. Isu ti agbalin a Pangulo. Anya? Nalawag ka di. Kuligo! Agraraman! Sige! Kumanuno nga! Na kayo aman nakigubat! Ganda kayo magindag di kay sagunay! Imatangan niyo ti amin! Siyak! Kaya't ko ana saya di pagbanagan ti sagunay! Diyak kaya't tirangat! Kandiyak kaya't nga ado ti masugatan! Kan matay aman nakigubat! Imatangan niyo ana inbag ti panagrangat mi! Katwag saor ni Kuligo! Kampagan niyo! Iawanan pa in agutay. Sige! Makipinatayak kan ka! Hunday! Kabalan ka! Nga uray at dapay lang ang sugat ko. Hunday. No itidda mo. Kat nalasatam ni patay. Saan itan? Siguraduam ama patay na. Tano saan? Amangan no si ka timatay. Ya! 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 Ita Kuligo! Sumuko ka din, ha? Ya! Ya! Matay ka! San? Mo ko. Kaya't nasawan. Naabakan. May salang agunay kon. Maiwak-wak ko ti igam ko kan ka! Ya! Oyok ka! Ya! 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 Awan igam mo. Iso nga awan ka ba lang? Matay ka ito. Si puta ka nila. Kauna ka. At dapay gayam igam mo. Matay ka. Tisaka ka. Iya!
Kat titulagan mi! Ano asino ti mga bak? Kat iso ti agbalin a pangulo ti saguday! Ikarit! Agbalin a naragsak ti saguday! Agyan! Di ba mga Pangulo? Tis, akliwa. Diyak, may garaw. Ano ko? Day tasakam ti pinuntirya ni Gunday Pangulo. Awanan ba na gunday? Mabiglang Pangulo. Ang mga yabak iti mangagas iti sakam. Gunday, nay matangag tinapasamak. Nagbaligi ka. Manayon. Sinurot kayo. Idi pinagsanod mo dagiti man nakigubat ti saguday. Ket nakitak ti panagrangit yu kini Kulig-o. Ket naabak ni Kulig-o. Agyan na nagtadda ka manayon. Kat di na kumapanawan. Ang mga nukalat nga agbaliktad dagiti pasurot ni Kulig-o. Kat ang mga nudyak idakabaunan alabanan. Wan, saan ka apanawan? Man nakigubat ti saguday. Anya ka diti impaay ni Kulig-o apag sayatan nyo. Asino ti makaibaga kada kayo? Ani Kulig-o. Kat adda impaay na kinaimbag kada kayo? Nang rona kada kayo apasurot na? Ano ba so? No kasta nga rod. Kayat tyo kadilata nga iso ti Pangulo yo? Dagiti mayat kan ni Kulig-o. Nawayada a pumanaw dito'y taritnong itamot lang. Sige. Nawaya kayo amapan iti ayan na. Ano ba so? No kasta. Agyaman ak unay. Kat manipo dita. Syakon ti mangidaulo kada kayo. Tumbok ko amin nagitipadak apabakat kad lalakay dito'y saguday, gunday. Nanasuwan. Kat kinasarita kida, tumaikari kang atapara kadakwada, nga agbalin a pangulo ti saguday. Kat may maysa ti sungbat da. Nanasuwan. Kaya't da asika ti agbalin a pangulo ti saguday. Kunada, an asayaat, taat da tinaturad, an agpaksyat ken ni Kulig-o, iti kinapangulo na. Isu asikan ti pangulo ti saguday, gunday. Ti pagaamumi kat nataikan. Ng pagyamanan mi, kasi bibiyag kagayam. Kat sika, ti maikari a pangulo. Aramidak ti amin akabaanak. Tapno agsaya at amin at taga-saguday. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Anay ko, nauputis mo ka ako. Kasta ti marikrik namin. Ngayon ka makigubat Pangulo. Kat masugsugatan kami. Ita, marik naman. Among itan no kasano kasakit. Adaywan nakakliwa. Tamangan mo si kati pang ipapasak itinalaos apong ko. Napanawan ka. Asino nga iti mangyawat iti kasapulang Pangulo. E dinto ta siya klaon tinadda pasurot mo. Amin da. Nagtamad da kani Gunday. Pangulo! Nagsakit nila payag! Akliwa, umasidag ka kanya. Darasam. Apay Pangulo! Yasidag mo tarupan kanya. Tadaya rasaras ko. Ha? Anya day ta Pangulo? Aday ta? Asidagan ti rupak kan ka. Tinabayag ko! Kinagat mo, Pangulo! Saya atam ti panagsumpat mo kanya.
Tamangan no day tamatamti isarunok akagatan. Aging gaarumwar dagita bukil-bukil na. Mawatam! Uwan, Pangulo! Anay ko! Nagsakit tilapayan ko! Anay ko! Kasano, saanin ang malta tinagan mo? No dikat Gunday. Pangulo Gunday. Manayon. Oh, apay ang haliday ka? Manayon. Tinasayaan. Sumurot ka pa'y laing kanya kay Sinamar. Para matlaang iti proteksyon mo. Amang ano anya ti mapasamak kang ka dito sa guday. Sige. Kuyugan ka ngagsubli dito inton bigat. Saan ang mabalinyag talinaid ka ita ditoy? Gaputad di mo ambo. Noan niya ti plano ni Kulig o nga ramidan. Ta sigurado, agpagunggan ita ni Kulig o. Sige. Kat kasaritak pa'y nga umuna dagiti man nakigubat. Sakbay nga agpasinaman. Gak aman nakigubat ti saguday. Iti day ti agundaway. Jak ammo no anya pa iti sumaruno ang mapasamak. Ngam agtalo ka kada kayo iti kinapudno yung kanyak. Basta laglagipon nyo kuma. Napatag kayo amin kanyak. Katjak kayat, nga adda ti uray asino man amadangran kada kayo. Jak kayat ti gubat. Jak kayat nga adda ti uray may sa amadangran. Kat dayta ti kayat ko nga ipatungpal dito'y saguday. Ti maaddan tayo iti talinaay iti panunot. Ken maaddan tayo iti ragsak. Iso asapay la kuma. Tatunggal maysa ket agamiris. Maawatan da kadi. Man nakigubat ti saguday. Madanin ti sisipngit na, linaya. Ket mabalin tayong ti agawid. Awanan ti pagpagadan tayo. Nasayat mo kasta, siyampak. Lupay kasta. Sa nabalin, uri agtalinaid kayo pailang dito'y bantay. Inton bigatan ti sasalog yo. Sige, inton agsapalaang nga asumalog kami. Ngamsak, nasken na sumalugak. Tanasken nga agwanawan kami latta. Sige, siya kun ti mangipakamo kadagiti kakalugaran, amabalin min ti sumalog. Maragsakan na. Gaputa si kaitan ti Pangulo ti Saguday. Uwan, manayon. Ngam, nagkas ang panunutan. Nga apay anas ka na maidalan iti rangit. Man kano ni Gunday dito sa kuday. Simurot ka ni Manayon ni Sinamar. Pangulo, makakikigtog ka man. Dagiti awan na napain. At tantual daw da. Pangulo, Jak ida pakawanan. Urayan da amay paghanak. Tapalsak ida. kasi ka man, Pangulo. Napuuran lang arudon ti balay mo. At dapat sugat iti takyag kan sakam. Kalpasan na, naikat ka na, Pangulo. Kit ni Gunday itan ti Pangulo. Agtamadan dagiti man nakigubat kan kuana. Italang na ita, akliw. Pangulo, Jak itulok akas talatan. Agpaimbagak. Kat balsak ida. arudon, Pangulo. Maturog tan. Rabin, dito'y tapay lang kalapaw ko ang maturog. Tawan mo't balay mo na pagturugan. Linaya, anya nga tahat tinapasamak. Taapay asaan asimurot kada tayo ni Gunday. Day tamot ti pampanunutat, ina. Saan ka di nga imbagakan ka ni Siyampak? Saan, ina?
Kan saan akon anang damag pay, gapotag dardaras itay. Iso nga inton sumalog tayo laangan amaamuan tayo, tipod no anapasama. Linaya. Basta ti kunan ni Siyampak, awanan ti pagdanagan tayo pay. Awanan ti pakaisagmakan tayo. Kat mabalin tayon ti sumalog. Nasayaat nga ron, nukas ka. Ala, ina, tinasayaat, maturog tamot kan. Tapno masapa tayo asumalog inton bigan. Wan, Linaya. Nagbalbaliwan ni Akir Gunday. Kat gaputa makitag ti kinapudno na. Ison ti pinagbalin ko akatalag iti kanatingan. Nasayaat mo kasta. Kat makitag ti kinagagit na. Nagdakkel ti nagbaliwan na. So asapay la ko ma. Tagtultuloy ti panagbalbaliwanan. Sabay ko ma. Kat no ulitin na pa'y dagiti nagbasbasulan na. Saanin ang mapakawan pa'y. Amangan no siya kun amismo ti manggudas ken kuana. Manayon. Ngam pagyamana, tatalaga nagbalbaliwan. Sige. Mapan ka niti silid na pagturugan. Gunday. Aginanakan. Sige, katagyaman na. Napakamo akong dagiti kakalugaran, ang kalbang salang. Makaamudan no sumalog daw no saan. Saan abali taawanan ti pagpaggadang tayo. Alang nga rudan. Intayon, tanasapa pay. Sige, angkan. Itay pa'y anak kasagana dagiti ubeng. Sige, intayon. Isara tayon na ito'y kalapaw tayo dito'y bantay. Tas sumalog tayo. Siyampa, si kanti makamoy ti sinamar. Tanaskan ako yugak ni Gunday nga agsubli sa guday. Wen, Pangulo. Mawatak. Agtalikak iti kabailam, Siyampa. Amok nga ammom teraramidan. No kasta nga wanak. Wen, Pangulo. Agyaman ako, nay. Ne, dayayan ni Gunday. Insaganan ng dagiti kabalyume. Sige, Pangulo. Inkayon, kat agan-andad kayo. Ay ta, Pangulo. Mangantan. Nangrunakan ka. As ka namangan ka. Tapnosahan ka ako mapsot. Sige, Akliw. Talaga, mga anak. Ken isaganan ti inyagar mo nga agas ko. Tao minumak. Kalpasan na mga anak. Well, Pangulo. Agpatigsa. Ken agpaimbagak. Wala, Pangulo. Agkatkatawa na kiti awanan bain agunday kan manayon. Dumay kanak lang iti gundaway. Gudasak ida. Awan na pulos ti igam ta, Pangulo. Ako tayo nala amin dagiti man nakigubat nga agdamit ka ni Gunday. Awan armas ta nga oray maysa. Sana parikot tayo takliw. Mga ramit kanto iti pana. Uwan, Pangulo. Ket numay kanak to iti gundaway. Panaag to ti angas na. Ha? Apay? Mapana maya ti angas, Pangulo? Kasano nga mapasamak day ta? Kiwing tupay ti panagpanam. Akliw? Ah, ay, saan gayang, Pangulo? Saan nakiwing ti panagpanam? No di kat diretso. Sige nga ron, Pangulo. Mangantan. Sambuton ta, tanaputot pa'y dagiti makan. Ala, sumardeng ka na sumanaw. Tapno maimas ko ti. Sigon iti tagaigam iti kahati sa goday. Dakkel ti kwarta ang mapaspastrak dagiti tattao. Manayon. Kas diti pag-aabulan. May sa daytoy amang papaado iti kwarta ti saguday. Ti rancho, ti talon kan aminan a pamastrakan ditoy. Nasayaat no kasta. Kayat nasuwan. Dakkel tinaurnong a kwarta iti kahati sa guday. Wan. Ngam dagiti mo trabahador ti kakaasi. Anya? Amin nga datalon na. Kandingon na. Naskan nga adda itad na para iti saguday. Katimadi. Ad-ado ti mapan iti kaha. Ngam iti mapan kadagiti tao. No kasta tinapaspasamak. Kasanun ti biyag ti taga sa guday.
Awan ti mabalinda, no di agtungpal iti pangulo da. Tano di agtungpal, matay damat. Anya? Kat day ta tinaskan ang mabaliwan. Asaan adakkel one a porsyento ti mapan iti kaha. Ta mas importante pa'y kumaama ipay kadagiti tao, ti pagbiyagan da. Sakit isa. Mabayag ti panagimbag da ito'y sakam, kuligo. Kat no agimbag man, amang ano agbalin kanton apilay. Anya? Napasardeng kun ti panagdara na. Ngam inton maikutim tumanan, amang ano agdara manan. Agasan na ka. Diyos ka, bakit? Ag-agasan kan, kuligo. Ngamjak maikari, no maagasan ka dagos. Basta ipakat ko ti amok. Awan amom. Agin lalaing ka lang nga mangagas. Sige, nukas tati ko nam. Saan kan nga agasan? Makaammo ka. Saan ka pumanaw? Bakit suwan? Saan mo ngay pangag ti panagsasaw ni Pangulo? Sige kiti, agasa mo dagiti sugat na. Sige, agasak, tadamot konsensyak. Dakas man ti tao no saan. Agasak latta. Tamay sa aklakat nga rod, amang ngaga. Naragsak dagiti man nakigubat, kunday. Kaputawanan ti gubat. Uwan manayon. Kat ipay dalaangan ti oras da iti pamilyada. Asaan kat ati panagserbi dalaktan kan ni kuligo. Oras siya. Maragsakan akmat para iti saguday. Amin nga agtrab-trabaho iti pamastrakan ti saguday. Kat naragsak. Gaputa ad-adon ti matgadanda. Ngam ti mapan iti kaha ti saguday. Kat nakitak ti isom iti rupada. Kat babaan day taan napasamak. Sapay la kumata agtalak da kanya. Wen gunday, agtalagdakan ka. Kaputa na saya at ba't ti panagturay mo? Apo, apay nga awan ni Auntie Malta? Ay, agdanas kan anapananda, apo. Kadwanan ni Ama. Sa dino nga tinapananda? Tamar, apok. Ikagtanag, tamakitam tumutlaeng ni Antim Amalta. Alakit din, agsagana kayaw, agpakabisera kayaw. Tada eskwela yo intong bigat. Kunak nagkabalyuta, gab. Saan matgayam? Sa nabalin. Inton sumaruno a Sabado. Umay tanto agkabalyo ditoy. O sige, kayat ko. Ngam, apay kadian na pantayo iti bantay. Nabambanugak. Kuang amin Tamar. At darim maut dito'y sinamar. Kasta tinangag ko ako na dagiti babakat. Rimmaot? Wen, Balaala, saanan aday at ipagsasaritaan tayo, apo. Agsagana kayo kidain, tagpakabisira tayawn. Urayan tayo laang ni Angkelyo asyampak, ta itulod na tayaw. Gab, anya di ko nam? Asino ti rimmaot? Saan ka di alaban dayta? wen, Tamar. Lukas ta? Asino ti ko nam arimmaot? Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangan. Gab! Tamar! Hidon! Di kay mapanditadalam! Unay kan linaya. Bayam kadida. Dadakkeldan. Nalaingdan nga aglangoy. Ngam pukpuk kawampay laida. Sandan akas idi, ngadda iti elementarya. Ay na, agnerbiyosak na ni makita ang mapanda iti tanggal. Kat adalang ijay. Bayam lat taida. Nalaingdan nga aglangoy. Alakid din.
Isaganam tikanin tayo. Tamangan tayon. O anya, kayat yung kadimutlaan ti sidaan tayo. Amangan no diyo kayat. Kayat ko, Antilinaya. Wenante, nagimas tupay. Tinunong ay kan, kanadapay natin. Nasak, kaya't ko amin. Nangro na pa'y tamagipang panganak laeng. Unay kan hidon. Mala, mangan tayo kit din. Tamadamdama pa'y. Agawid tayon. Saan kayo unay nga aglangoy? Tangumisit kayo. Aglanguyak pa'y. Uray siya. Nasak, jakon kayat taglangoy. Tadyak kayat tingumisit. Alang arudan, mangan tayo. Nagtakalan tinagbaliwan ti sinamar Uncle Magsalan. Manipod dito na nga to apasit niya yanta. Matanawagan ta taglawlaw. Nagpinta si taglawlaw. Ado ti mula. Natnaten, kan kayo ngagbungay ti prutas. Uen manayom. Taday tamet ti panggedan ken pagbibiyagan dagiti taga sinamar. Isungag mula da. Kan awanin ti pagbutngan tayo at taga sinamar. Gaputa awanin ti mangraot pa'y kada tayo. Kasipod ni Gundayan ti Pangulo ti Saguday. Ket nagbalinin ana ulimot ti amin. Nagbayag met ni Gunday a pangulaw. Ket aking gaita. Isupay laan ti Pangulo ti Saguday. Wenangkan, Nasaya at nukasta kaanakan. Kumustan ngay ni Kulikaw? awanin ti bilig na amang mandar iti ore asino man at taga Saguday. Angkan, kan maysa, agpilpilay itan ni Kuliko. Gapo iti panakadangran iditi sa kana. Kat, kumusta da aduakan ni Gunday? Saan da ka di nagsinublian? Day tatidyak amo angkan. Awan ti kastaan ay bagbaga kanyak ni Gunday. Si Kangay kaanakan. At da ka di paila panagayat mo kunkwada. Kuangkan. Ore adda. Saan to tama balin? Gaputa adda lagat ni Rod ni Kuligo nga asawa na. Anya ngay narod kaanakan. Talaga siguro asaan ada kayo tinaituding para ititunggal may siya. Lupay kasda, agtindulong kayo lata. Para itipagsayaatan dagiti iturayan yaw. Pangulo, anyamat ng tikas to abiyagta. Agum umatay tal. Imbis nga idi kat nagmayat ti biyagta. Gaputa iti kaha ti Saguday ti paggapuan ti pagbibiyag ta. Manumat na natawan niya agrigrigat ta, Pangulo. Sana bale. No ita, kat agrigrigat na. Agsublin tumot lang iti sigod akliw. Anya ti kunang maagsubli iti sigod, Pangulo. Ti kina, Pangulo. Naturay itan ni Gunday, Pangulo. Kat amin nga agindag iti Saguday, katagtungpal kan kuana. Nauray pa'y dagiti kakatwak idi apasurot mo. Isuda itan ti dadduma, ngaday ti takam diti Saguday. Uray man upay atawan ti aglapas. Kabalak nga urayan. Gaputa dumteng to ti panawan, asyak tumanang tagtungay. Urayom lang, akliw. Alakit din, Pangulo. Agmula takit din iti kamuti. Kanat natin, tapno da pagbiagta. Ano sumanauta latta nakastoy. Awan ti malpasta. Kumusta ti ipapanyo kang ihidon iti sinamar, tamar anak? Mayat, ina Pangulo. Naragsak kami. Kan naimas ti kinnan mi ijay. Daang kalsyampak kan Antilinaya tinangkadwa kada kami kadagab anapan naglangoy. Kasta ka di. Napan kami pa ijeran tsoda Nagkabkabalyo kami. Kumusta ti panagagayam yung atallo? Mayat, ina Pangulo. O sige, nasayaat nga rod no kasta. Ala, asikaswam nga rodan lagi ti itugot mo inton bigat nga agpakadisera. Iti kasta, day talamang bitbit tulatan ti aramidam. Wen, ina Pangulo. Saan mon anam namaan ni apong mo adamay amang isagana iti kasapulam, anak?
Saanin as sika ti pasikaso kan kwa na. No di kat sika ti mga sikaso kan kwa na. Wen, ina. Amok day ka. Ngamin, sipod maladaga ak. Iso tinangay aywan kanyak. Iso nga ita, aywanak mat. Dayta tinasaya at nga aramidam, anak ko. Naimbag nga oras mo, Pangulo Kulig-o. Labsan ka pa nakatugaw dito parangan nyo ko ni Uncle Aklew. Sa dino ti papanam, Hidon. Ijay kasabaan mi, Pangulo. Inak mang tubay ti saba. Kailakok ijay kabisera yung ton bigat. Isupay ti mapaglakwak ngay gatang ko iti masapsapol ko. O sige, mapan kan. Kayat mo ka diti saba, Pangulo Kulig-o. Itagasan kayo to nagsubliak. Agyaman ak, Hidon. Talaga nasayahat ka kanya. Wen ngamin, sikat ti ama ni Tamar agayem ko. O anya, awan ka din tinalipatam, Gam. Awanin, anti. Ala, makamu ka nga rodan nga agpakabisera. Awan ti pagdanagam kanya, anti. Dakilakon. Wen, amok day ta. Ala nga rod, agan anad ka iti kabisera, ha? Agawid ka iti malam ti Biyernes. Yawid mo latan dagiti murang mo, talabaam ditoy. Wen, anti. Ti eskwelam ti pangpangrunam, ha? Saan ano sa dino laditan ti maturturong mo. Wen, anti. Amok daytan. Kanayon mo nga ibaga dayta kanyak. Tunggal agrubrubuatak nga at pakabisera. May mayatan ti paulit-ulit ko nga ibaga, tapno saan mo amalipatan. Naimulan dayta iti panunot ko, anti. Nasayaat nga rod, no kasta. Amok amin ang dayta, anti. Sanak ngagbulbulakbol. Sanak ngagbisbisin. Maturog ak amasapa. Tapno makariingak mat amasapa. Kan kanayon ak ngag-study. Inaldawak ngagdigos. Kan saan ko abay-bay anti bukot ko amamagaan iti linget. Dagiti kanayon mo nga ibaga kanyak, anti. Nasayaat, ta saan mo analipatan. Wan, anti. Amok daytan, idi pala elementaryaak. Tidakas na, no saan mo mat atong tungpanan? Tungtung palak mo ta, anti. Kasta ti araramidak. Ngamin, para iti pagsayatak. Nasayaat nga rod, no kasta. Ala nga rod, no awanan tinalipatang, mapankan. Wen, anti. Amok damay, inakon. Mapanakon ijay kabisera, tagadalak. Sa dino ti papanam aya, tadi mo amot idalan mo. Agadalak, kunak, apong. Apoy, ay saan Saan ka nga agay ayam iti apoy, apo? Amangan no masinip ka. Tikunak, apong. Mapanakon ijay kabisera, taagiskwela ak. Ha? Ag-eskwela ka? Ay, uwan, apo. Sige, agan nagkawan. Wen, apong. Saan ka nga agay ayam iti danom, Taamangan no agpanatan ka. Una yan ni apong. Kasta ti ibagbagam kanyak idi ubingak. Aging gaita? Kastalatan ti ibagbagam? Anya? Kab-kab? Ay, agdigos ka, apo. Tapno saan ka nga agkab-kab? Wen, apong. Ay na, saan tang agkinaawatan? Sige, apong ha. Inakon. Inarakop na, apo. Gapo, taipatpatid ka, apong. O sige, mapan kayon, katagan-anad kayo, ija kabisera. Wen, ina Pangulo. Hidon, saan mo abaybayan ni Tamar? Wen, Pangulo. Italat ko kan ka ni Tamar, Hidon. Wen, Pangulo. Di kagdanag. Saan ko abaybayan ni Tamar? Nasayaat no kasta. Alang nga rod, in kayon. In kami nga rodan, ina Pangulo. Inkamin, Pangulo. Agan-anad kayo. Inaya, inawis ka dito'y turod. Tamay mayat dito'y apagsaritaan ta.
Nagmayat pa'y ti angin na. Apay, anya ti bagam kanya, tanaskan pa'y adito'y turod ti pagsaritaan ta. Kaya't ko kumakiddawan kan ka, nga agasawatan. Ha? Nabayagan nga agayan ayat ta. Kat kaya't ko nga agasawatan. Oo, sige. Umanugutak, siyampak. Dakkel mo tumigam. Ada itan iti maudi at tukad ti high school. Kat saanan anas kan nga ilutwak kan digusot pay. Tadakkelan. Kat panawan magsiguron. Asikamot itan ti sangwak. Agyaman ak linhaya. Ngam ti kayat ko, no agasawa ta. Mangipatakder ta iti balay ta, iti asudod ti balay ni kadamanang manayon. Tadya kayat ti umadayo kadakwada. Maawata. Sige, umanlugot akon, iti kayat mo. Agyaman ak linhaya. Rosak amay sa. Awan, di makunak iti day ka pangedeng yaw. Kat nasaya at mata, tanalagip yun agkalay sa. Wen angkel, katagyaman ak, tas ipapalubos kayo. Una, tanakita ti kinapudnum iti kaanakak sampag. Kat ide pailaeng, kayat ka apara ken kuana. Agyaman ak angkel. Ala, awan ti makunak iti dayta pangadang yaw. Panawanan, asangwan nyo dayta banag. Ta iti naglabas sa tawtawan. Imbukbuk mo ti panawin mo kinikab, linhaya. Kat pagyamanak unay dayta. Manong, Agyaman ak, Pangulo. Inton agkalaysa kayo. Mangangay tayo iti dakkel aramrambak. Kat maawis amin at agasinamar, ngagpapanti sa gutay. kayat kumat nga awisan ti saguday, Manong. Ngam, amano dakkel unay aparambak ti mapasamak. Kasta ti Rombeng, tamaminsan laeng ang mapasamak dayta iti biyagyo. At datay taraken ko at talo abaka. Mainayon day amaparte. Saanan angkel? Tapara kada kayo dagiti ba kayo. Sampak, kayat ko ti tumulong iti kalay sayaw. Agyaman ak nga rod no kasta angkel. Ado ti taraken ko ama parti, Pangulo. Mangted ti sinamar iti baka ama party. Ken adamet taraken ko pa'y abaka. Iso nga awan ti parikot iti maparty. Kaya't panag ko na, uray ado ti dumaray, saan latang agkurang ti makan. Wen, Pangulo. Agyaman ako unay, Manong. Ket kaano nga rod ti panggapyo a panagkalaysa. Iti daytoy katapusan ti bulanen, Pangulo. Nasayat nga rod no kasta. Tati kayat ni Linaya. Mangipatakder kami pa iti pagnaadan mi iti abay ti balayo. Nasaya at dayta. Tasakbay nga agsimpa kayaw. Nasken nga isagana yu pa'y anaimbag ti amin. Sige, ket itamot laeng, mangipatakder tayo iti pagnaidan nyo. Oh! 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 Baga oras mo, Pangulo! Stamit ka na kayo. Naimbag nga orasyo. Kaya't ko ang makasarita ni Pangulo Gunday. Sige lang, Pangulo! At ay di pagnanawdan na. Mapankalatay jay. Agyamanak. Sa akong ti mangigalot iti kabalyong, Pangulo. Agyamanak, gwardya. Itak ni Pangulo manayon. Nakasakay ti kabalyo. Nagturong iti balay ti Pangulo. Anya ti bagana ka ni Gunday. Tsak mo, Pangulo. Naglastugan day ta manayon. Pangulo, andan samot relasyon na ka ni Gunday. Anya? Mabali na maikat ni Gunday akas Pangulo. Gaputan na kirelasyon iti sabali a lalaki. Idinto ta damot asawa na. Anya? Ngun Pangulo, kasaritak dagiti tagasaguday. Tapaikatan mi ni Gunday. Katagsubli ka akas Pangulo. Numaramid mo day ta akliw. Ket makasubli ang Pangulo. Talaga nga ikang kahit tinangato asaad dito'y sa guday. Ngun Pangulo, katagyaman na.
Inak si Iman dagiti dua, tapno adda pa managnag ko. Agyaman iti panangawis mo kanya, kanti saguday manayon. Kat oray di mo imbaga, tumulong ti saguday iti maparte. Ha? Imado dagiti baka iti saguday, sipod siyak ti nagpangulo. Jaki panakal. Adamat basit di morasan ti saguday. Maragsa ka na kiti day tangay bagan. Nagagit ka ngamin, kunday. Talaga at ipagsayaatan ti saguday tikit kitaan. Iso aday ta, dimuras ti saguday. Kan may sa natulnog dagiti taga saguday, nagagatdamuhan. Agtitinulong kami, tapno at adapay ang mapaturas mi ti saguday. Nasayaat no kasta. Kadi kagdanag, tumulong ak iti kalay sa siyampak kan linaya. Saan pala nga rin mo ni manayon, itayan ni Gunday. Anya nga tadar aramidon da adwa, di tabalay ti Pangulo. Hoy! Anya dyan, aramidam dita, akliw. Nakitak ni manayon ngay munag di tabalay ti Pangulo. Anya tar aramidon na dita. Kasarsarita na ni Pangulo Gunday. Apay, Si Ripak man, anya? Tanya ti ipagarup mong aramidan da. si Ripak laeng. Sana mabalin. Napasnag ti panagsarita da. Iso adi mo idasingain. Umay ka, umasidag ka kanyak, taday bagak. Anya dita? Dagas ti panggap ni manayon dito sa guday. Anya? Kasta da agparparit na kanyak. Amangan no kayat nasa kuban ti sa guday. Kasta ngamin ti panggap na, idi pay laeng. Anya? Yal alis ng talipuspus ni Gunday. Isonas ka na patayon tayo ni manayon. Surutan tayo tinalimot, kat panaan ta. Lalaka na agtinulong ta. Amon, naagsubli ni Pangulo kuligo Pangulo. Ngumato ti saad ta dito sa guday, kat nangina ti sweldo ta. Iso ano kayat mo? Surutan ta ni manayon itinalimot, kat panaan ta. Iti kasta, awan ton ti katulungan ni Gunday. Napanakkel ni Gunday, tada ngamin ni manayon namang tultulong kan kuana. Awan pagbutngan na. Iswa nalakan to na mapaksyat ni Gunday, no awan to ni manayon. Anya? O anya, umanlugot ka. Saan? Ha? Saan at mamanlugot? Tasayat at tao ni Pangulo Gunday. Apay kiti na masukatan no bilang. Kung kunaklaan mo't at padasan kalaan mo't, no kasano ti kinapudnom nga agsirbe ka ni Pangulo Gunday. Katsi ka. Apay nga rod nga daka ditoy. Timagasak laeng. Sige, inakon. Tapno saan ka mataktak iti panagwardyam. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Pangulo, talaga napudno dagiti man nakigubat ka ni Gunday. Pinadas ko ngay nalukoy di maysa. Asorotan mi ni manayon itinalimod, tapanaan mi. Nung di na kayat. Anya? Kun Pangulo. Nung di na kayat. Imbagak ba't apat padasat lang na umanugot. Paya mo nakliw. Namiris ko nga wanan ti panggap ko nga agbalin a Pangulo. Ngayon nasken a makabalasak. Ha? Anya daramidam, Pangulo. Pampanunutak pa lang no anya ti aramidag. Kaano nga gibalas ka, Pangulo? No saan akadag ito'y aguntaway. Adda pa'y sumarsaro no atawan. Pangulo? Iso abay-bayak pa lang ani Gunday latta ti agari dito'y sa guday. Gapo tayong tundumtang ti panagibalas ko. Sigurado anabaligi. Mabayag no orayan pa iti sumarsaro no atawan, Pangulo. Ita ko man Di ka agapura, akliw. Manong natawon tinapalabas. Awan pa inaramid mo nga addang. Tapno mapaksyat ni Gunday akas Pangulo. Di ka agdanag ko nakman. Dumtang to day ta agundaway.
Alangarod gunday, makamukan amang ipagamo iti sa guday. Adumaray danto iti kalay sa dasyampak kalinaya. Wan manayon, siya kung ti makaamoy iti dayta. Namnamain ni Linaya ti kaaddam iti daytangal daw. Ipanamnamak dayta kanilinaya. Ala, agyaman agarod. Ala, agpakada akon. Tapno sa anak ama kasingakan ka. Tamad. Adabalon ko adikat. Naglutak iti dikat. Tamo ka paboritom. Wan, paborito. Oray sak. Paboritok mo ti dikat. Oh, atoy. Manganta. Nabungon iti saba. Ni Gab, nakitang ka di, hidon? Jak nakit kita. Sa dino tinagturungan na. Jak nasiputan tinapanan na. Ala, mangantakit din iti dikat. Sa dino tinagturungan itay Rises, Gab. Nagmerienda ka kadimot laang? Sana ka nagmerienda? Napanak ijay library? Adala binasa ka libro? Anya? Apay adi na kinayaban. Sana bale? Tadamat ni Hidon akadwam. Intun maminsan, ayaban nak to ha? Sige. Amang ano mabisin ka? Adatay balon ko dito'y atinapay. Sa anak pa amabisin. Impaigyam gayam ni Tamar ti balon na rin ka. Wen, Hidon? Apay asan na siyak tinangtadan na. Rumbang kumasyak. Ha? Ni, awan mo ti dakas na. No siyak tinang ipaigaman na iti balon na. Ngamin, adabit na pa na kinasarita nga agap-apang nga estudyante a babae. Ha? Ala, urayan tabit ni Tamar. Sakbayamangan tayo? Ni, anday tan. Una yan, dagi jay adwa. Ang pinungot da kumaitayan. Gaputain nala jay may sa tibol pen na. Naimbag nga rin tananawam idan. Una, tikunat, ikak idan iti saggay sada a bolpen. Tapno sa andang na aga papay. Nagsaya kan Tamar? Ado ti bolpen ko. Isong ay kaklaangan ida. Alang nga rod, manganta yun. Itay pa'y ang mabisinak. Aday ta, narugyanan ti palayo, Linaya ading ko. Wan mano, nagdakkel abanay. Mayat day ta, taadun to matagbalin niya anak yo. Anya? Sana dakas ading ko. Alam manong, tatumulong ka kadagit aglutluto. Kay sagana man ti makam. Ani, umadanin ti pangal daw. Sige ading ko, tatumulong at ngagbunag iti kayo. Among kadiin na damay, agkalaysan ni Linaya. Saan pa'y analinay? Ay naksutan Ina, ni Linaya akabsat ni Manayon, agkalaysadan ka ni Siyampak. Kastaya ay nasaya at ngarod. Asinaw dagiti agkalaysa. Nalipatam gaya man dalinaya kan Siyampak. Ngam sana baling ina. Isurot kan to ijay sinamar, tapno makitam ida. Asinaw ti agsaraw. Talaga anak kapsotan ti panagdengag mo ina. Ala, mabiit laeng. Agpaisaga na ak iti kanam. Ama nga numabisin ka, iso asaan kan ama kangag. Ay, Pangulo, nagsakit launay. Ay, nagsakit, Pangulo. Anya tinasakit akli? Agsangsay ka asimbang. Apay, Nagsakit, Pangulo. Kasladyak kabalan. Dito yung nadamak ko. apay ka di. Nilinaya, Pangulo. Nagsakit, Pangulo. Natay ka din, Nilinaya. Saan, Pangulo? Agkalaysadan ka ni Siyampak. Anya? Ay, nagsakit, Pangulo. Diyak kabalan. Nagsakit. Adula amin na pagsangita, makli. Nagado ababay dita. Nilinaya, ti kayat ko. Maag.
Nagsakit Pangulo. Kasla kaya't kung timatay. Nakaglam mo si Dekarayan dakkel. O sige, mapan ka. Saan ka aparitan? Naglawan ti karayan dakkel apag lemusap. Nagsakit Pangulo. Nagsakit launay. Apay di ka mapanagluto akliw. Nakatugaw kalat taditan. Aggunay kan a. Kaya't timangan Pangulo. Awan kanas ko. Uray di mo kayat timangan, basta yung kagluto. Masadutak nga agluto Pangulo. Kat marikrik na pailaan. Ti sakit iti puso. Yung kagluto. Gaputa mabisina kon. No mabisin ka. Inka agluto Pangulo. Saan asyak ti ibaon mo? Ta masadutak nga ron nga aggunay. Kaya't kung timatay. Siya, jakpay kayat timatay. Isong yung kagluto, ta mabisina kon. Oray matay tan Pangulo. Awan mo't lang ti sirbi ti biyagta. Anya? Iwan Pangulo. Umay kan Pangulo. Tamapantay de karayan dakkel. Kat agitan ta alumakto. Tapno malmasta. Agbala ka din, akliw? No saan? Kat panaan nak. Tapanaan ka man. Tapno matay tan. Sumardeng kan! Bala! Di nakman iraman iti kinabalam. Kumusta ka, Nana Singban? Nasaya at mat gunday. Bilibakan ka, Nana. Taoray bakit kan? Ngam napigsa ka payla ang amapan agagas, itinadoma-doma alugal. Wen, iso siguro asa anak pa'y amat matay. Gapo, tado pa'y ti agpagas kanyak. Agpada kayo kanita takiwing. Wen, nilakay kiweng. Napukaw na ti boses na. Iso anagina na basit. Saan anapan nagagas? Ta siguro nalamiisan ken napudutan ti bagina. Iso arumbang mat nga aywanan nyo ti bagiyo. Di kay una agbannog namin No kasapulan nga ginana kayo, di aramidan nyo. Uray mangagas kami. Agsakit kami lata. Hanggang ti pagyam anak. Tasaan mo tadagitay nadagsen asakit. Kasla nila kay kiweng. Napukaw na ti boses na. Ang midinagina na. Kan inagasan na ti bagbagina. Kat naimbagan. Iso matlagayam asan asin masarong karditi ayan ko. Kasaan matgayam man ang makapagsao. Wen, ang no ita ay mayaten. Makasaon. Nasaya at no kasta. Ahwan gayam, Nana. Naimbag ta si marungkar ka diti ayan ko. Takayat ko nga ipakaam mo adalinaya kan siyampak kat agkalaysan. Iso ang mapantay to amin. Ay, kastaya. Nasaya at ngaron no kasta. Sige, intay to imatangan ti kalaysada. Singban, si kagayam dayta. Wen, ay kumusta kan? Ikan, awan ti ikan dito, Singban. Karni ti alingaw ti sindak itay. Ay kastaya, manang dambay. Anay, agkat katawa ka. Di ko nam siguro kat kun kunaklaan. Ala, ingkamangan ijay kusina. Agda babaw nun ijay. Kat iso ti aglut-lutaw. Mayatan ti biyag mo. Manang damay. Tagtugtugaw latan ti ar-aramidam. Saan kan ama kumikumpay nga agluto? Wano anya pa'y dita. Wan. Kat, kumusta nga iti marikriknam? Wan.
Kaano lang day di sika, ti mangay aywan ka ni Tamar. Ita, sikan ti ay aywanan da. Wan, ay na manang damay. Amangan mat no pasig akarne ti alingo ti sidsidam. Agsida kamot itinateng. Tapno umat atid dog pa'y tibiyag mo. Dala, naskan na panawan kan, Juan. Sarungkaran kan tumanan inton maminsan. Tada pa'y tinakagasan. Juan, singban. Adaw ti bagas ditoy. Sa anak ama bisbisin ditoy. Taay aywanan dakdagunday kan Tamar. Nasaya at no kasta. Ay, bakit kad manang damay? Taagtuleng kan. Angam sapay lakuma, taumat atid dogpay tibiyag mo. Noon yan, Tamar. Nakasagana kan? Agawid tan. Urahin ta ni Gab. Agkukuyog tayo nga agawid. Kasano ang makikuyog ni Gab kadata? Kat saan mo't ataga sa guday? Sigud mo't nga agkukuyog tayo. Ngamkit di, suminan to matlaang. Bayamon ni Gab. Tasabali mo't ipagturungan na. Intakit din. Tapno saan ta marabyan? Urahin tabiitan. Nakasaganan tay kabalyo. Isa mapantan. Sige nga Rod. Intan, mapanak tulangan ijay sinamar inton bigat. Ni, apay ang mapan kay Jay? Kaya't ko tagpa siya rin, Jay. Sige, kuyugin ka. Mapantadwa. Taore siya. Kaya't kumutag pa siya rin Jay. Alang araw din. Intan. Kidon, dito'y amang rabi eh. Agpaisaganak iti kaninyo kanitamar. Wen, Pangulo. O sige, agtugaw kayo pailaang dito'y, ha? Agina na kayo. Tayo nakagpaisagana iti taraon. Tamar. Saan ka din nagsinublan da Pangulo kulig o? Ken Pangulo Gunday? Nadamag ko daytan kan ni Ina Pangulo. Hidon. Ngam, kula na asaan ka nun? Di mo ka di da maalukoy. Tap nagsinublan da? Inaramid ko daytan. Ngam, saan ka nun? Kuna ni Ina Pangulo? Apay. Basta kasta ti kunana. Saan da ka nun nga agsinubyan? Rabiin, ngam adda ka pailaang dito'y balkon, Tamar. Anya ti aramidam dito'y. Pampanunutak jay na kuna ni Hidon, Ina Pangulo. No agsinubyan kayo pa'y ngatakan ni Pangulo kulig-o? Imbagak idikan kadaytan saan ka di. Pasensya ka na, anak. Ngam saan to apulos ang mapasamag dayta. Ina, tinapatag ita. Nasaya atan ti lugar tayo. Naragsakan dagiti agindag. Kan kang runaan iti amin. Adda ka, anak. Makadenden na ka nga anak ko. Kat kasta kamot ko ma. Ina? Imbagakan kan dagpay so Tamar. Ati amam kat dakas. Saan matalimad kan kadagiti kinadakas na saan ka di? Ngagpapan kanyak. Kabaulan nak apatayan. Wan ina, amok amin dayta. Iti kaano man. Jak inayak ti amam, Tamar. Ngam kiti. Jak pagbabawyan ti kaadam. Ipatpatag ka unay, anak ko. Ipatpatag ka mat, Ina Pangulo. Anta kadipay ang maturog, Pangulo. Agin inudo ta kadipay. Oo, nakliw. Sa anak pa makatulog. Anya ti pampanunutan, Pangulo. Siyak, nilinaya ti pampanunutan. Ha? Kita ang Pangulo. Anda umasidag dito ayanta. Ah, Anya ti gagara nang iti kasto nga oras ti rabi. Ama kuligong. anya ti gagaram dito tama.
kayat ko lang ti makisarsarita kada kayo. Rabin, ngam imay ka pa ilang tamar. Sana bali. Taawan mo't pagpaggadak ditoy. Saan ka di? Ngamin, saanan akas itisigod a delikado ti rumwar iti rabii. Anya? Asino tinang ibagakan ka iti dayta? Kasta ti ibagbaga ti kadwan. May mayat ka no ita. Taawanan ti pagbutbut ngan dagiti tao. Iso ang naturadak nga imay. Itanong pa'y tama ron. Win ta saan na ka makaturog? Ama kulig-o. Iso nga imayak. Ama, manon atawon a pangulo ni Ina Gunday. Manipod adak it elementarya nga aging gaita. Wanmat. Apa kasta tinaibagam tamar. Ngani, kunati kadwan, nga adayo ka no anasaysayaat, kan naragragsat, idi ni Ina tinagturay. Dimuras ka no ti saguday. Asino tinagkulak? Aduda, kasta ti mangmangnog ko. Saan ngagpay suday ta? Di mo patpatsan. Tamar! Ha? Ni Gunday. Oh my God, tama. Rabiin, apay ngayon may ka dito. Ah, sige, ama kulig-o. Uncle Akliw, inkamin. Pangulo. Surutan ka ni Bunday, tagudasan ta. Anya? No kayat mo, Pangulo. Siya kung ti mga ramid. Di ka darasudo sa akin. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Diyak kaya ti inaramid mo, Tamar. Di ka nagpakada kanyak? Ngam napan ka ijaayan ni kuligo. No saan nga imbaga kanyak ti gwardya? Diyak payam mo. Sorry, Ina Pangulo. Tamar, anak. Saan ka kumaaparitan? Nama, amangan no. Noan niya, Ina. Basta denggenak. Pangasim, tadi ka mapmapan ijaayan ni kuligo. Nga awan kadwam. Nang runa pa ino iti rabi. Wen, Ina Pangulo. Dahito tilaglagi pamanak. Diyak kayat nga adadakas ang mapasamakan ka. Iso nga ibagbagak daytoy. Wen, Ina. Nasayaan. Ala, ingka maturugan. Tani, rabiin. Wen, Ina Pangulo. Inakon iti silad ko. Naimbag arabiim, Ina. Kastamad ka. Kasano, nakasagana kayon? Tamar, Hidon? Wen, Ina Pangulo. Wen, Pangulo. Sige, mapantayo nga rodan. Tapno masapa tayo ang makasangpat ije sinamar. Sige, intayon. Entayon. O sige. Hey! Ama, awan ka di mo tipanggap mo ang mga asawa? Akas kinyan tilinaya? Ah, Apay adi ka mga asawa, ama. si kakit di matgam. Noan niya laditan ti bagbagam. Apay, ama. Awan ka di ti magusto ang babae dito'y sinamar? Ha? Wano, saan mo ka di akayat ni Pangulo Gunday? Anya? Amom, ama. Agbagay kayo kini Pangulo Gunday. Nagpintas ni Pangulo Gunday. Anya? Di ka gungungot, ama. Apay ko mga gunget ha. Dagiti sumungat ang nakakabaryo. Dagunday. Kumusta ka, Nanay? Nasaya at latamat, Pangulo Gunday. Napintas ka lagta. Uray si ka. Ad-adapin mintas ka. Agyaman na. Kat, kumusta ti panggapyo apan nagkalay sa kani siyampak? Kalpasan ti balay mi amar aramid, sumarunon ton ti kalaysa. Rumbang laang. Tani, saan kayo nga umububing? No di kat bumakbakat, kami lumaklakay kayon. Iso arumbang agpamilya kayon kani siyampak.
Pudno dayta, Pangulo Gunday. Kat itapay laeng, kablaawan kayon itinaragsak apan nagkalay sayo. Agyaman na, Pangulo Gunday. Ay, uwan gayam. Apay adi mo kadwa ni Ina Damay. Ay na, di na kayat ti umay. Sana bale. At dadagiti babaunan a babae. Isuda ti mangay aywan kan kuana. Ngam, rumbang nga adan to inton kalaysa. Wan, kapilitan nga isurot ko. Nalpasan ti balayo. Nabiti pa na kay takder na. Wen Pangulo, adu tayo ang nagtitinulong. Kahit nasa Wenday ta, sumarunon ti panagparti tayo kadagiti baka. Wen Pangulo, Kat itapay laeng, paornos kon ti plaza pagkaangayan ti kalaysayan. agyaman na, Pangulo. Naskan nga daakos ti plaza, iti aldaw ti kalaysa. Manayon, linaya. Ha? Naskan ka di pay? Ay rumbang laang. Ala, makaammo kayo agsarita may papaniti dayta. Taawan amok dita. Sige. Tayo nagkasarita dagiti mangisagana iti maparte. Dakkel dayto apadaya. Iso anas ken nga adu ti maparte. O sige, sika ti makaammo iti dayta. Nagmayat dito sinamar, tamar. Adayo ang nalawlawa, ngam ijay sa guday. Wan, hidon. Ngamkit di, napintas ijay sa guday. Ngamin, inmadudag iti mula akas matlang dito'y sinamar. Naglawa ti kapagayan da. Nagado tinatunda. Ado dagiti kay kayong agbungay ti prutas. Ura ijay sa guday. Saan ka di? Wan ngam nalawlawa ti patad dito'y sinamar. Dayta ti pakaabakan ti sa guday. Kasaan analawat ti patad. Ngam, sana bali? Tanaping pasmar. At to yan ti sinakdok ngayon naman tayo. Uy, agyaman kami ha. Itay pa'y amakain inumak. Awat toy, uminom ka lata, Tamar. Nalamis day ta. Oh, tulungan kayo na mangisagana iti makan, Pangulo Gunday. Linaya, Saanin siyampak? Kabaalan mi daytoy. Bay amlatano kayat na ti tumulong, Pangulo Gunday. kinapudno na. Isungay mayak dito yung kusina. Tadalay bagag. Anya dayta? Pangulo Gunday. Ni Tamar. Kaslabang bantayan latan ni Hidon. Di na mapanawan ni Tamar. Ha? Ada ka di kayat mo asawan iti dayta, Siyampak? Sipod at dada iti elementarya. Nadagkat dan iti tunggal maysa. Wen, Pangulo Gunday. Amok day ta. Sa bagay, nubilang tapudno ti atap ko. Awan ti dakas na. Ubing dapay, Siyampak. Iso adi mo ikan iti sabali akay papanan ti mapalpaliiw mo kadakwada. Alakit din. Tulungan na kami amang irwar kadagiti taraon. Wen, Linaya. Anya ti pampanunutom dito sirok ti kayo, Aklil. Pangulo, dumarayak iti kalaysa ni Linaya. Anya, tapay. Inak kiburi ti kalaysa na. Awanan ba inday di asampak? Inunaanak ni Linaya. Saan? Bay amlaeng ngagkalaysada. Jak maaklon, Pangulo. Urayam ti panagsublik nga Pangulo. Tano siyak tumanan ti Pangulo. Agawam ton nilinaya manipod kani Siyampak. Pangulo. Iso abay ampay lang. Agragragsak da ita. Tainton madanom ti Siyampak. Datanton ti agragsak. Nagsakit man ang tipusok, Pangulo. Ako utmanan. Sumardeng ka man. Masurunak amang kita iti rupam ngagsansan. Pangulo. Di ka agda nagkunak met. Tano agsubli ak Pangulo. Naragsak tanto adwa. Hidon, itay pa lang akit kita am da Tamar kan Gab. Nagsarsarita iti poon ti kayo. Uban nga rot, Uncle Siyampak. Itay da pay lang dita.
At da siguro na pataga pagsarsaritaan da. Sorotek langan ida dita punti kayo. Sana, bayam lang idang agsarsarita dita. Uncle Sampak. Hala, baybayam ida. Ikam ida iti gundaway ng agsarita. Wen, Gab. Kaya't ko ti agbalin ang maestra. Iti kasta. Agpatakderak to iti pagadalan ijay sa guday. Anya? Talaga ka di akas tati kayat mo? Wen. Uray si ka. Saan ka di? Wen tamar, kastamat ti kayat ko. Agpada ta. Kaya't tati agisuro kadagiti ubing. Wen, ket no addan ton pagadalan dito'y sinamar. Santo na mabanog dagiti ubing amapan ije kabisera, tapno agadal. Gusto ka. Kastamat ti kapanunutan. Sa dino ti pagadalam nagkolehyo ka? Ije ka di syudad? Wenno ije kabisera? Sika. Ije kabisera latan? Jak kaya ti umadayo? O sige. Uray siya. Ijay mat kabisera ti pagadala. Saan ko mat akayat ti umadayo? Ha? Ngala? Pumabatan dito imulyan ta akayo, tamar? Wen, Gab. Katagyaman iti oras mo kada kami kanihidon, ha? Tanapan tayo iti rancho. Awanan yaman na. Umay kayo latakin hidon dito'y sinamar. Silulukat ti dakkel arwangan ti sinamar para kada kayo. Agyaman kami iti panawan yung impaayo kada kami, manayon. Awanan yaman na. Kat agyaman kami, tasim marungkar kayo. Laglagi pang ti kalaysa, Pangulo Gunday. Di kagda naglinayang. Jak to malipatan ti kalaysam. Namnamaan mi ti kadayon to, Pangulo Gunday. Sikat ikang runaan na sa nga ilimi. Ikari, umayak to. Kat umayak to, sakbay ti aldaw ti kalaysayo. Tatumulong nga agarkos, iji plaza. Agyaman kami, alangarod, agpakada kami. Kat agyaman kami iti orasyo kada kami. Sige, itulod kayo aging gaya dakkel arwangan ti sinamar. Apong damay, apay asaan ka pailangan maturog? Rabiin Sino ka itayan? Siyak ni Tamar, apong. Tamar? Ne, natumpong ngam apong. Nangag mo timbaga. Sika ka din ni Tamar nga apaw? Wan, apong. O ala, maturog kan wan, tarabiin. Inakmatan maturog. Wan apaw. Sino ka itayan? Siyak ni Tamar nga apong. Apong. Si kagayam ni Tamar. Ka maturogan tarabiin. Di ka agpuyat, apo. At dapay eskwela minton bigat. Awan eskwelak inton bigat, apong. Ala, inakon maturog. Panawan kan dito pagturturugam, ha? Nainbag arabim. O anya kakadwa, nakasagana ko inyag parte? Pangulo, tumulong at nagparte. O sige, akir. Sikat ti mangidaulo kadagiti kakadwa ng parte. Itapay laeng, nasken nga adon ti maanger tayo akar ni tibaka. Gantad dumapay. Wan, Pangulo. Agyaman na, kasan mo nalipatan ti karim nga umay katumulong nga agarkos iti plaza, Pangulo Gunday. Jak nalipatan dayta. Kat ita, nagpintasan day ti plaza. Maragsakan ak una. Maragsakan akmat para kan kalinayan. Kat inton bigatan ti kalaysayo. Sapay lang ko ma, tanaragsak to day tanga aldaw. Naragsak to day tangal daw. Kan awan ti sabali akararagsakan. Nung dida kayo kani siyampak. Pangulo Gunday. Wan, naragsak to day tangal daw. Adon to at tao ti makipagragragsak kada kayo. Inton kalaysa.
maapang lakayon. Kablawan kayo, Linaya, Siyampa. Ita, agasawa kayon. Agyaman kami, Pangulo Gunday. Agyaman kami, Pangulo Gunday. Naragsa ka pa naglantip dagiti puso yo, Linaya, Siyampa. Sapay la kumaata maadaan kayo iti ado nga anak. Ikarit dayta, ang kalbangsalan. Sana nalakadayta ang ken. Ala, kita tanalpasan ti kalay sayo, mangrugin ti ramrambak. Adda taga saguday nga agsala para kada kayo, Linaya, Siyampa. Dagiti babbalasang ti saguday. Agyaman kami unay, Pangulo Gunday. Ay na, magagara na kung amang buya kadakwada. Babalasan ko naman. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga ano may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangata. Oh, atay ta. Naikakmatan itiin na po iti platong, Gab. Agyaman nak, Tamar. O sige, mangan tayon. Manghala kayong iti sidaan nyo. Apay nga inikan na ti plato ni Gab. Rumbang ati plato klang ti inikan na itin na poy. Oh, mangan tayon ah. Apay nga agpimpin narang kayo matan. Ha? Wen mat ngamin, hidon. Mangan tayon. Kinapod no na. Magustuak ti sidaan alinotom, Tamar. Ore siya, magustuak mat. Agyaman nak. Ibusen tayo nga rod dagiti amin alinuto. Gab, mabalin ka di nga umay ka ijadagus ko inton malam. Tatulungan na kiti project ko. Nalalaing ka ngamin nga drawing ngam iti siya. Ha? Siya kong Tamar. Siyaklatan ti mapanididagos mo. Sige. Nilatan hidon ti mapanijedagos mo. Uray si ka. Umay kamot. Saan mo nataktakan ni Gab, Tamar? Anya ka di ti project mo a drawing aya. Kabailak dayta. Kwa. Kaya't ko nga umaymat ni Gab. Hidon. Sige, Tamar. Umayak. Tulungan kay ti project mo. Nagrigat ti agkolor at ti maaramat kat dagiti bulbulong. Diyak amo. Maimilat-milat mat. Ay, saan ko akay kayat ti kastangar aramidan? Nangruna pa'y kat paglaukan kano dagiti nagduduma a kolor ti bulbulong. Kasano dayta? Imbag pa'y tagsala tanalainga. Sige, tulungan kan. Idi ubingat, insuro nak ni Antilinaya kadagiti kakastoy abanag. Kat kastoy tar aramidat, tunggalawan eskwela. Ag drawing, ag surat, ka nagbasa. Naglakalangot nga ramidan dayta, Tamar. O alang nga rod, dua kayo amang isuro kanyak. Wano, da kayon adwa ti mga ramid iti project ko. Tapno sigurado anang hato ti gradok. Ariglado, Tamar. Aramidan mi. Saan, Tamar? Nasaysayat matlaang no sikat ti mga ramid. Tapno maadal mo no kasano. Anya? Gunday! Gunday! Ina, Mabisina! Saandak nga inikan iti ka na? ha? Ay na ina, kalkalpas mo laeng anangan. Sanak pa'y anangan! Unay kan aya ina. Ala, mabitla ang tasyakon ti mangala iti kanam. Ngam protas ti kanam ita, ina. Saanan nga inapoy kan si daan. Mabitla nga, orayan na. Bakata ni ina damay, katagkabawan. Ngamjak mabalin abaybayan. Iso tinagbalin nga ina kan apong ni Tamar. Impatag na kami. Iso anas kan nga ipatag mi man. Pangulo, agul uli magkakadilatan. Awan ka di tadang mo. Tapno saan ta nga agrigrig at akastoy. Anya? Agum umatan, Pangulo. Mapantapayin agano.
Tapno adda sidaan ta. No saanak a makitigod. Awan pa'y maigatang iti kananta. Aganos ka, Aklew. Anyamat ng ti kastoy abiyag ta. Nakurapay taitan. Saan nakas idis si kati Pangulo nga adu ti makan. Tagga po amin iti kaha ti saguday ti kasapulan ta. Agraman arak. Ngam ita, ditan makaraman iti arak. Di kagdanag kunak manan, Aklew. Tagsublin to ti sigod. Kaanon tubay. Ala, saan na day tati pagsaritaan ta? Mapantakit din ni Jibakya. Tabarang adamaan o pantanga ugsa. Sige, Pangulo. Kaya't ko di ang pagna gunday. Sige, ina. Ngam agpatingga ka laang di tarwar. Jak kayat nga umadayo ka. Kasano ko maadumapu ngay? Saan ka nga umadayo, kunak, ina? Ina ko hindi tarwar. Ang pagna Babantayan ka laangan iti gwardya. Kaya't ko di magmagna. Saan nakasursurutan? Basta magnakalata, inadamay. Surutan kalata. Basta tibilin ni Pangulo. Bakit damay? Sigamat gayam ti masabak ni. Sino ka itayan? Siyak ni Aklew. Sino nga'y day takadwam anarungsot ti rupa na? Ni Pangulo kuliko. Ni kuligaw anang patay kin ni Gunday. Ano niya? Dakas day tatao. Awan puso na. Sige, nakaw. Luawan lati kadwa na, Gwardiya. Ang mga no sinalit ko. Uray man nadakadwa na Pangulo. Tingkagad tong patungkaan na. Ala, Intan. Sumang at takit din ni Jibantay. Tayin taganop kan mangayo. Gab, umadanin ti graduation tayo. Kat sigurado nga da magunod mo apamadayaw. Uray si ka. At damat magunod mo apang madayaw. Naragsakat. Gaputa graduar tayon. Uray siyak. Ama, Hedon, sapsapulan ka. Ngam adda ka gayam dito eh. apay. Sige. Panawan kayo, pay. Tada papanak. Ha? Gab, sa dino ti papanam. Bye-bye amon. O niya, agawid tan. Nalpas mo ti klase tayo. Amangan no kayat ni Gab ti makikuyog. Bye amon. Amangan no agawid din day jay. Ala, agawid tan. Mabit lang. Tayo nakasarita. Saanan? Siyapon. Gab, agawid ka kadita jay sinamar. Wen, hidon. Nasayat met. Sige, mapankalatan. Siya kung ti makaamukan ni Tamar. Wen, amok na ito. Kore saan ka na makikuyog kada kami. Total, sa bali mo ti pagnaam. Sige nga, Rod. Inakon. Gab, naliday ka dito'y paraangan nga aging daw. Apong, Anya ti pampanunutam, apok. awan, apong. Apok, italot mo kanya ti parikot mo. Anya nga'y ti amaw no matulungan ka. Apong, Amangan met no addan ka ayan-ayat mo kat nagapa kayo. awan, apong. Ngam, adday ayatek. Ngam sabali ti kayat na. Anya, Wen, apong. Isu amaligli dayanak. ay na, saan aday ta ti paglidayam, apok? Kado di ta ti pagpiliam ababalasang. Kas dito'y sinamar. Ano ti babalasang dito'y? Apong, Ala, apaw. Tapno maliwliwa ka. Tukar, dito'y kalalun ko para kan ka. Dengkam, kat sigurado amapukaw tiliday mo. Tukar, ta insurok kan ka asamiwan.
aglaba iti karayan, Gab? Wan, ante. Nasayat no kasta. Ala, mapan ka nga rodan. Ni Tamar, umay nga ta dito'y sinamar? Jak amo, ante. Sapay ko mata umay manan. Kayat ko ang makita ni Tamar. Ha? Ala, mapan kan, Gab. May mayat no nasapsapa ang makalpas ka iti labaam. Tapno mamagaan adagos. Tukarak man dito kalalan ko. Bayat ti panaginanak dito nagtugawak ba to? Kuna ni Apong, naitugot ko lahat ti kalalan ko. Iti sabi naman napapanak. Tainton sumukan niliday kanyak. Tukarak lahang, kat mabang aranak. Tukarak tayin suro ni Apong bangsalan asamiwan. Nagmayakan adinggan? Ha? Tamar? Adda ka dito'y karayan? Well, kuna ni Apong bangsalan nga umay kaaglaba dito'y karayan. Iso asinurot ka. Kaduam ka din hidon? Saan? Waan niya? Nakalabakan? Wen, nalpasan. Agin ina naaklain. Iso atok tukarak ti kalalan ko. Sige man nga rod. Tukaramanan, tadanggak. Kayat ko ngamin adangdanggan. Sige, Tamar. Oh, mangan kayon, Tamar, Gab. Amangan no mabisin kayo ang nagapoy di karayan. Talaga ang mabisinak, Auntie Linaya. Isong arod amangan kayo. Ala, mangan kayon. Ay na, Tamar. Agyaman naktaimay ka. Kasla kailiw ka akanayon. Malaglagip kalakta. Kasta ka di, Auntie? Wan nga rod. Among ka di anak haragrag sakak, ta nakita ka. Ha? O ala, mangan kayon. Tay nakoy alaan tay lamos anatuno. Tamar. Pagin inawan na kan samot ni Auntie Linaya. Ha? Wen, amangan no karupurupam to ti ipas ngay na. Kayat ko di kasla ading kumatan. Ha? Ha? Ngihidon! Apay adi mo yung pagkakanyak nga umay ka dito sinamar. Tamar. Jak kayat ama singa ka. Ngamin, amok mat ano awan ti klase. Kat mapan ka ije umayo. Oray pay. Imbagam kuma, takinuyog ka. Ah, hidon. Mangan tayo pay. Nakasaganan ti makan. Saanan? Ala, umay kan Tamar. Agawid tan. Anya? Kuna ni Pangulo Gunday, nga agawid ka kanon. Iso ang mapantan. Anya? Ngam... Intan Tamar. Tuyan ka dumapay ang sidaan. Ne, ada ka matgayam, hidon. Umay ko sukunan ni Tamar, Auntie Linaya. Anya? Ne, apay asukunam. Kat kagap-gapo dalang iti karayan. Kan mangan kayo pay Saanan? Agsubli kami iti sa guday. Intan Tamar. Si kala ang tagsubli iti sa guday no kayat mo. Ah, Bayang paylaan ni Tamar dito'y sinamar. Tauray pay dito'y amaturog intun rabi. Awan anyaman na. ha? Kwa. Iti kasta adyar mo hidon. Kas nadadakos ang mapasamak ka ni Tamar, iti kadana dito'y sinamar. Ah, Auntie Linaya. Amom hidon, sipud maladaga ni Tamar. Nagnanaadan dito'y sinamar. Kat imbilang min kaskamang ti pamilyang. Iso nga uray agbayag dito'y, awan anyaman na. Ita, ibagaman ti rason, nung apay nga agganat ka nga agawid kayo. Kasta ngamin ti kunan ni Pangulo Gunday, Auntie Linaya. Sukunat ka nun ni Tamar, katagawid kamin. Asaan ka nun nga agbayag pay dito Jackpot yan. Sige, agsubli kay di sa guday nga agmaymaysa. Taibagam ka ni Pangulo Gunday nga iso ti umay dito'y sinamar amang yawid ka ni Tamar. Anya? Ala, aggunay ka.
Tamar. Wen, kat adda pungtot iti rupa na apim manaw. Tamar, nagpakada ka kadi iti inam, sakbay nga imay ka diti sinamar. Wen, anti, imbagak ajak kadwan hidon. Tanigab to laangan ti mangitulog kanyak akas iti sigod. Kat, anya ti kunana? Imanugot mat, anti. Basta ti kunana, sa anak ka no apaan anawa ditoy. Kas lang amin makapungtot ni Hidon idi sumungad. Kaguranan sa tidi mo pa nagpakadakan ko ana, Tamar. Anya? Isungayin ton maminsan. Agpakada ka ken ko ana. Tapno saanan nga agungat. Sa bali ti maawatak kan kuana. Gab, agan nagkakan kuana. Ha? Anti? Basta agan nagkakan kuana. Amang ano anya ti aramidan na kan ka. Gapo iti kinadagkatyo kan ni Tamar. Tamar. Itulod kan to yung nagawid ka. Takasaritak ni Hidon. Kuyugan nakto ama pan iti balayda. Wen, Gab. No kasta, intulod ni Gab ni Tamar aging gaji sa goday. Wen, Manong. Idi pa'y lang amin. Sa balin timadlaw ko kini Hidon. Kaslagayat ka ni Tamar. Ket di na kayat ngasit gan ni Gab. Anya? Talaga masurunak iti dayjay ahidon. Pilitan nakit din ni Tamar nga agawid da kanon. Agimon ni Hidon, Pangulo. Pagimunan na ni Gab. Nas ka na kasaritak ni Gab. May papaniti da ito'y abanan. Imayak. Takayat ka kasarita, Hidon. Anya ti ibagam? Pasensya ka iti panagsarita ni Auntie Linaya. Nalakang agpungtot, gapo ta aginaw. Di nala siguro magustuhan ti panang pilit mo kini Tamar nga gawid. Sige, sana balin. Diyak kayat nga adda ditay pagkikin naawatan, Hidon. Gapo ta sipod adda tayo iti elementarya. Agpapagayam tayon. Datayo atalo kada Tamar, tinasingit nga gagayan. Limod nga gayat ka kini Tamar. Amok day ta. Ngam di na kumaparitan ang makisiningat kan kwa na. Gapot asyak ti mo na ang nagbalin apagayam na. Anya? Sapay la kuma. Tasaan na madadahal ti panagagayan tayo. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Pasensyakan ka ni Hidon, Gab. Saan matasigod akas ti ugali na? Wan Tamar, maawatak. O sige, itulod ka ni Sinamar, Gab. Kaya't ko akasarita ni Linaya, may papan iti dayti abanag. Ha? Umay ka dyan sinamar, Pangulo? Wen, ngamsakbay amapan ka? Agmerienda tayo pa'y. Taama nga numabisinan ta iti dalan. Luday tati ko na, Pangulo. Takbay amapan kami iti Sinamar. Kaya't kapay akasarita Hidon. Naisalaysay ni Tamar kanya pinapasamak. Diyak kaya tinaramid mo. Nagulbot ka kanilinaya. Imbagampay asyak tiga po na. Tapno maipanaw mo ni Tamar iti Sinamar. Pakawanin na. Panghulog unday. Nainsulto ni Linaya. Gaputa kasla dadakas na mapagtang ni Tamar iti kasya ngayong pakitan. Pakawanin na. Pangulo. Saan mo kuman nga ulitin pa iti agulbod, Hidon? Uwen. Pangulo. Pasensyakan ka ni Hidon. Gapo iti jar na nga imay ditoy, Linaya. Kinasarita kon, kat nagpakawan. Kat siya kon tagkidkid daw iti pasensya kata kayo. Basit mat kiti day taparikot, gunday. Wen manayon. Basit la day tabanag. Amangan no dumakkel no mabaybayan. Pasensya ka mat kanya, Pangulo Gunday. Gapo ta inungtak ni Hidon. Gapo ta bidot na matlaan. Kat sapay la kuma, tanawayalat ta ni Hidon nga umay ditoy. Gapo ta agagayam da kada Tamar kan Gab.
Wen Gunday, nakalukat lata ti ridaw ti sinamar kan kuana. Agyaman na. Pangulo Gunday, mabalin ka di apa lubusam tumanan ni Tamar nga agpasya bitoy. No kasta nga awan klase da. Ni kaano man, jak pinawilan ni Tamar nga umay ditoy. Linaya. Taamok mat anatalgad ditoy. Kan amok mat anapatag ti anak ko kada kayo. Pudno dayta. Ala, Pangulo Gunday. Magpagalat ta ti kasapulan para ka dagiti obring tayo. Dayday kanayon tayo ida apalagipan. Wan, Uncle Bangsalan. Noan nyaman ti maparnoy abindot. Nga ore basit laeng. Risutan tayo adagos iti nasaya at awagas. Iti kasta, saan adumakal? Wan manayon. Kasta ti aramidan tayo. Tapno agtultuloy lata ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. At naman may bagatkan ka, Gab, Anya dayta, Hidon? adaywam ni Tamar. Anya? Iti anya aga po. Basta adaywam ni Tamar. No talaga mat lang agayem nak. Anya? Ngam apay anas kan nga daywa. Awan mo ti parikot. Nga uray agrayo ka kan kuana. Agtungpal ka kadi, wano saan? Lading itak, Hidon. Jak maaramid dayta. Ah. Itulok ko nga agrayo ka kan kuana. Ngam saan ang mabalin nga daywak. Pagayam ko ni Tamar. Kat napatag kanyak. Pagayam kamet. Kat jak kayat asaan tangag kinaawatan. May papanlay ti daytoy abanag. No di ka agtungpal. Kaya't nasawan. Saan ka napudno agayem? Gayem ko mat ni Tamar, Hidon. Basta adaywam ni Tamar. Tano saan? Oray saan tan nagpagayam iti kaano man? No kastati ko nam, Hidon. Lading itak met. Tadyak maadaywan ni Tamar. Napudno kagayam. Ngam no kastati ko nam. Lading itak. Tamas pilyak ti panagpagayam mi kini Tamar. Ngam ti panagpagayam ta. Anya? Saan arason ti limad a panagayat mo kankwana? Tapno adaywak ni Tamar. Saan ka napudno agayem? Kastati ko nam. Gapo tama naging bubukod ka. Ngam siyak. Napudno aklat ta agayam kan ka, Hidon. Huston? Laglagi pam kuma. Agpapagayam tayo. Kat saan kuma madadaal dayta, Hidon. Ngam no pilya madadaalan. Awan mabaling ko. Sapsapulong Tamar. Itay pa'y lakas lada sapsapulong ah. Ni Gab. Apay adyak matin makita. Nakita ka kaduanan ni Raquel. Raquel? Diyan yung taga-syudad ti Amana. A classmate tayo. Ha? O may kakit din. Mapantag lunch. Naimas ti balon ko. Karni tugsa. Inikkanak ni Pangulo kulit ko iti inanupanda. Ha? Ni Ama Pangulo? Wen, Tamar. Amom? Nasayati amam kanyak. Kanayin kami nga gistorya. Ha? Naggapuak iti uma. Itagasak iti natin. Unoan niya pa di tama balin ko nga itadkan ko ana. Nasayaat nga rod no kasta, Hidon. Awan matdakas na. No nasingad kayo iti tunggal maysa. Una. Mala, umay kan. Mapantamanganan, Tamar. Bayamon ni Gab. Taad na sa bali a babae akakuyog na. Gab, napanamitay? Nagpakuyok ni Raquel ijay dispensary nga asidag dito'y pagadalan. Si makit nga minti ulo na itay. Iso akinuyog ko, taka asimat. Nag-lunch kan? Wen, Tamar. Pinartakak akin nantay balon ko. Sorry Saan da kan anauray kan ni Hidon? Nag-lunch kami. Saan na bale? O sige, mapan ka ni J classroom yun. Tay nakmatan iti classroom ko. Inakbiit basahan ti notebook ko. Tanda quiz mi ita, iti umuna a subject mi. O sige, umay kan to ijay dagus ko kan pasanti klase ha? Sige, umayak to.
nasaya at mutlat ka, Gunday. Ngam saan kon akabailan ti mapan agagas iti adayo. Agina na kayo, nana. Dito'y kayo latan sa guday nga agagas. Wen, tabakot akon. Ket jakon kabailan ti umadayo pay. Kas ka ni Tata Kiwing. Dito'y latan sa guday nga agagas. Nakapsutan, dinan kabailan ti umadayo. Wen nga rod, balasang ko. Saan na bale? Tadamot day ti pagnanaadak, nana. Agtalinaad kayo lata dito'y ka ni Tata Kiwing. Pagyamanan mi unay dayta. Kantap no ada kasarsarita ni Ina Damay. Ngamin, no kasta nga awan kayo, masikuran dito'y katrongwar. Wen, Gunday. Nilaengan manang damay ti aywanak. Ket sana ko namapan iti adayo tapno agaga. Linaya, at na pinuros ko amangga. At toyo, Imbaga kaya nga ipurusan lak iti mangga. Aday wanak man. Jak kayat ni tapayod. Agatling. Linaya! Ay, aginawan na talaga ni Linaya. Apay ako ko sila panakmatan, Linaya. Kagurak tarupam, angkan. Ha? Apay nga Ay, basta. Jak kayat ang makikita ti rupam, angkel. si kakit di may pag inawan naksakit di Ay, saan, angkel? Saan ka pagin inawan? Ni, angkel, adamot gayang bunga ti guyabano? Wen, mabalinin akanan dagiti bunga na. Naloom dagitan. Puro saman nga rod amin, angkel. Kanak amin abunga na. Ha? At wen, wen kanakan. Babit laeng talag tay pagsukdal ko. Ay, saan mo asukdalan, angkel? Ulyam Anya? Ay, si kakit di pa. Siya pa'y ti umuli. Kat among ba't apilayak. Ni sampak ti ayapam amang ulay. No di mo kayat asukdalan. Siya nga rod latan ti manguli. Anya? Ay, saan alin Siya ay? kon, angkel. Kalay atat day taguyabano. Kukwak amin abunga na. Ay, saus. Tawanan, Linaya. Pag ginawa mo din, day taguyabano. Ginawan di asawam sampak. Isu nga ano sam, Wen angkay, Sabali ti ugali ta aginaw no daduma. Takas laubing ngagpasugnod no saan amapatkan ti kayat na. angkel, Di mo apapaan, saan angkel? Ano saklat ta tilampay na no daduma? Wen, barok. Kasta taramidam. Kaintun aganakan. Mayaton. Wen angkel, Aywanam ti asawam sampak. wen angkel. Tataguli daw, nagaduman ng pinapandayo Wen, Pangulo. Hangam, nakapsuta kon. Iswa dagiti latan kakaduhat ti agpanday. Ket saklatan ti mangkita. No hustumet lang ti naramid da. Tataguli daw. Ay na, lakaya kun, Pangulo. Mapantay to amin iti daytaba nagtata. Ngam, napigsa ka pa'y mat. Ay, huwon matik di nalaka ako na mabarnog. Saan kanyag panday tatakuli daw? Si kalatan ti mangkita, no napintas tagiti na panday, wendo saan? Wen, Pangulo. Kastaitan ti trabaho. Ngam giti, no kasapulan asaan kanyag trabaho? Agi na nakalangan. Ay na, sapulin ti bagik ti trabaho, Pangulo. Iswa dito yaklatan pandayan. Maawatan ka tatakuli daw. Ngam nasaysayaan, no saan ka unay ngagbanno?
Naamangan met no makapatakas ken kadayta. Wen, Pangulo. Kigas, ayan ni akin. At dita bangir aturot, Pangulo. Sinarungkaran na dagiti mula amais. Ket, kumusta mo tindag iti mula? Nasayat lang ta, Pangulo. Dilibak ni Akir. Tatalaga nagagat. Nasayat no kasta. Nagsapa na pan iti kanatangan. At ijaynan aging gay ti malam. Saanen amangan? Mangan a, Pangulo. Agluto iti naramid na kalapaw iti kanatangan. Ket, sikangay. Anya mo ti pakakumikuman ita. Siyak ti tagapantay dito'y kanatangan, Pangulo. Yan iti kapagayan. Tadadag iti bilit ngagkan kadag iti pagay. Ala, nasayat no kasta. Agtitinulong kayo lata. Ket, kumusta mo ti sweldon? Mayat, Pangulo. Awan ti makunak iti itad ti sinamar asweldo. Nasayat niya rod no kasta, Kigas. Kaumay ka man dito'y kanatangan, Pangulo. O may kayo laing sa rungkaran niya agtrabaho dito kanatangan. Kumusta kayo dito? Nasaya at lata, Pangulo. Saan niya baybayan dagiti mula? Nasayat no kasta akin. Ket, kas makitak dito kanatangan. Nagpipintas na kiti mulay, oh. Sapay ko ma, tagtultuloy dita. Wan, Pangulo. Tata kayo matlaing tagsaya at nabilang laing. Wan, Pangulo. Agyaman na kin ka akin. Tayo ti panaglabas ti adu atawan. Ket nagtali na idlat ti panagbali mo. Pangulo. Dakil ti pakairanodan ti sinamarkan ka. Tanawan ka. Saan kumakastoy dito akan natangan? Tasipod sikat ti taga-aywan. Kanayonan anabak ng timapit. Iso at talaga siguro aday tamat ti kaimaam at trabaho akin. Wan, Pangulo. Katagyaman ak matunay kan ka. Tainted mo da ito, ya trabaho. Aklew, si kakadiday tamasabat ko. Wen, bakit singban? Apay? Apay akas tamot tantilangam. Nagatid dugmat tanday tabuok mo. Sakit, ada pa yan barbas mo. Kan, apay akas lasaan ka anag digdigos. Tanag ngir-ngir kamatan nakitaan. Sibog nagkalaysa ni Linaya. Naikatan ti ganas kong agdigos. Kung agpapukis, bakit singban? Anya, Sige, ay nakpay di umami ka ni Pangulo kulit ko. Inak agkali iti kamuti, tapno adakanan mi. Inak agapit itinatang, taylako mi iti kabisera. ay, anyan tibiyag itada aklew kan kuling oh. Nagbalindan agagangay laengan nga umili. Nasaya at met, tapno marik nada, no kasano teriga. Agpatuloy akon ijay balay ti agasak. Mga no itaypay nga agurukuray. Atoyin ti para iti gastosam, anak. Agyaman nak, ina. Agadal ka na imbag. Kat inton malam ti biyernes, naskan nga gawid ka iti sa guday, ha? Wen, ina. Agtalag kaklatakan ka, tamara. Amo ka nasingpat ka? Wen, ina. Saan ko adadaulan ti panagtalak mo kanya? Agyaman nak. Ala. Agpakada akon. Taagur urayan dagiti kakadwak at taga sa guday. Imay kami lang naglako iti inabal. O sige, ina. Agannad kayo iti dalan niyo. Sige, kakadwa. Agsubli tayo ni Jay sa guday. Sakayan yon, dagiti kabalyuyo, tayon-tayon. Hops! Ya! Ngam dito agpataray iti napartak. Narigatan. Ang mga no at damat nagkata kayo.
masabat ta. Nakakabaliw da. Ah, Pangulo, ni Gunday di maysa. o sige. Panain ta ida. Tapno matay da amin. Ha? Agawa, irwar mon ti panam. Anya? Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Saan ka naragsak iti kadak dito dagos mo? Gab? Di ka kasta, Hidon. Pangasim, di mo dadailan da ito ng aldaw. At da tayo dito eh. Tapno selebraran tayo ti panaggraduar tayo. Saan kat aday taapal mo ti magbagam? Saan ka nga apalan? Awan ti gapuna, tapno apalan ka. No kasta nga rod, rumbang anaragsak ka. Diyak kaya takasta ti pakpakitam dito eh. Pues, no saan mo amay rusok ti kaddam dito eh. Nawaya ka pumanaw, Hidon. Sige, pumanawak, taday tati ko nan. Mabitlang. Ah. Kaya't ko alawagan ti amin. Saan ka papapanawan, Hidon? Ngam no di mo mairusok ti kaddam dito eh. Nasaysaya at langan na pumanaw ka. Nalawag mat siguro dayta. Sama ka na kayo. Kaslad ka di yung nagkinaawatan. Sige, tama rin. Inakon, sa anak amay kari dito eh. Ha? Hidon, mabitlaan. Sige, surutem tama. Kasaritan. Sige, dito itang nagsarita, tamar. Medyo adayo dito eh. Kat awan ti makangag iti sa nga ilayo ka nagab. Sige, dito'y tanngag sarita. Apay ka di. Anya ti di yung nagkinaawatan ka ni Gab. Pinapanaw nak ni Gab. Sa anak ka na may kari iti selebrasyon nyo. Kat kunak met, ngayon pagpagapuklakan ni Pangulo Gunday, iso ngay mayak. Nga oray jak kumakayat to may. Anya? Sa bali to galing ni Gab, tamar. Idi pa'y lahan. Anya? Ni, awan mo ti makita ka madi nga ugali na. No si ka siguro. Ngam no siya. Sa bali ti pan nakilangan na kanyak. Kasta? Iso sige. Agawid ako ni Ijay sa guday, tamar. Imo nang dagiti dadakkel ko Ijay. Ag-celebrar kami mo't Ijay sa guday. Adamot kalding ko ang maparti. Hidon? Nasayata kagayam, tamar. Amom dayta. Ngamla dingitak. Tadyak kayat itan, to ugali ni Gab. Dayta tipod no napasamak, tamar. Ngamaddakan ka, numamati ka. Saan ka apilitan na mamati kanyak? Gab? Ay, anya kayo magtanado? Imbes ang naragsak tayo atalo? Ngam di kayo matagkin na awatan. Tamar, Ala, sana balen. Ala, umaykan. Tamapan-tamat kan mangan. sige. Bay amon ni Hidon. Nagawi din ijay sa guday. Linaya, dagab kan tamar, napanday di karayan. Wan, Uncle. Nagpakadada kanyak. Anda ka di balon da. Awan, Uncle. Saan da ka nung agbayad ijay? Aglangoy da. Kalpasan na, agsumblidan adagos. Talaga nasingid da iti tunggal may sa. Wan, Uncle. Nasingad da sipod ubing da. Lihidon ngay. Saan damot akadwa? Di mo't umumayon dito'y sinamar, Uncle. Amangan mo makumikom iji umada, gaputa bakasyon di eskwela. Wala niya. Nalabit akasta. Isaganaan na ti pagkulehiyo na. Rumbang laang, Uncle. Uray ni Gab, naskan ang maisaganaan mo ti panagkolehyo na. Wen,
Saan na parikot na ita, linaya? Gaputan na may tulong ko. Ado, timulak, amabalin manen, amaapit. Impaglamay lako, apara kanigap. Talaga akay kayat ko day tatuktok karam asamiwang di takalalang mo. Sige, ituloy mo lang, gam. Kas kini Uncle Bangsalan. No naragsak, tukarin na ti kalalang na. Ket no naliday, tukarin na lata ti kalalang na. Kat, anya naruti ka ipapanan ti panagtukar mo iti kalalang mo ita. Siyempre, naragsakak. Anya ti rason? Gaputa kadwa ka. Ha? Naragsak ka, takadwana? Apay, Uy na, tanaragsakak nga rod. apay nga rod. Gaputa kadwa ka. Di taag kinaawatan. Nala, dakat aglanguyan. Tagsublitan iti balayo. Agur urayan ni Auntie Linaya. Inta tulungan nga agluto para iti panglaldaw. O sige. Pangulo kulit oh. Nakita ti pa nag-sparring nyo kan Nakliw. Ket, Mabalin ka din nga isuro dakmat. Among Pangulo, idiubingak pa lang. Kaya't kumot ti makasursuro iti pan nakilaban. Iso akan hayon ko abuyahan dagiti man nakigubat nga agsansanay. Aglamangak idi. Tapnawan ti makakita kanya aman nakigubat. kaya't mo ti makaadan? Wen, Pangulo, O sige, umay ka dito'y ayan mi iti inaldaw. Ket isuro na kanya Kliw. agyamanak, Pangulo kulig oh. Anya ti kinunang nanasimban? Gunday. Nabayag asaan anagin sayo dagiti man nakigubat iti pan nakilaban. Awan ka de ti panggap mo amang sanay kadakwada. Ha? Iti anya pa'y la arason nana. Idin to taawan mati kabusor tayo. Wen, puno da ita. Ang may mayat lata no agin sayo da. Tapno saan da amalipatan ti agigam iti igam. Di mo laam mo nga amangan no adda pagpaggadan ti sagoday. Awan ti amok a pagpaggadan ti sagoday nana. Ngam sige, agtumpalan. Ibagak ka dagiti sigod aman nakigubat ta agin sayo. Well, Pangulo, kasta ti damag ko. Agin sayo kano dagiti sigod aman nakigubat. Nasayaat mo. Apay nasayaat, Pangulo. Nasayaat lang mo na yaklim. Tayin to nagsubliak to a Pangulo. Nakasaganan po ti amin. Ha? Uray si Kaklim. Yung ka makiinsayo. Pangulo? Ipakitam anapudno kakampay idi ka ni Gunday. Well, Pangulo. At dani aklim. Makiin ensayo man. Kat iso ti mangisursor kanihidon. No kasta? Oray ni hidon. Makiin ensayo man. Kasaritak to ni hidon kalpasan ti ensayo. No kasta? Kayat mo mati makasursoro iti pan nakilaban, hidon? Wen, Pangulo Gunday. O sige. Makipagsanay ka na. Saan abali ta bakasyon nyo pa'y laang iti pagadalan? Pangulo, ang mga nasahanap to na makainroll iti kolehiyo. Ngamin, awan ti aramati ka kwarta. Anya, Iso di tuyak latan sa guday. naskan nga agtuloy ka, hidon. Ala, bayang, siyak ti makamukan ka. Basta agtuloy ka nga agadal. Agyaman Pangulo Gunday.
Kayat ko ti makasursurong nga agigam iti igam. Anya? Kayat ko ti makiinsayo. Ay, saan? Delikado dayta para ken ka, Tamar. Apay ngay sika, ina Pangulo. Kat nagsursuro kamot iti pan nakilaban. Iso nga ron nga inabak mo ni ama kulig idi nagranget kayo. Ngam, Tamar. Alan ina. Kayat ko mati makasursuro. Sige. Sika ti makam mo. Kat siya kon ti mangisoro ken ka. Nasayahat ina. Kan, saan lang nga siya? Uray dagiti daduma pa'y akapatada ka babae. Agsursuro kami amin. Anya? Wen ina. Saan ka di amayat? Ala, no day tati ko na. Iso ti masurat. Wen gab. Nang rugi kami nga agsursuro nga agigam iti igam. Iso anas kan nga agsursuro kamat. Ngamin, uray ni Hidon, agsursuro maten. Kasta ka di? Awan parikot ka ni Gab, Tamar. Adon tinasursuro na. Gaputa idi pay laeng, insursuro min. Ha? No kasta? Amo mo ti agigam iti igam? Gab? Wana. Ngamket di, gaputa bakasyon nyo. Ala, agin sayo kalata, Gab. Wan anti. No kasta? Isuro nak nga rod, Gab. Sika, insekretom kanyak, nga amom gaya man ti agigam iti igam. Ha? Saan mo't nga minanaskan nga ibagak daytaken ka, Tamar? Uray rumbang ko mga imbagam kanyak. Ala, mabalin mo nga isuro ni Tamar, Gab. Isurom latta dagiti ammom. Ay sige, kayat ko. Alang rod, isuro ka, Tamar. Anya nga'y apok, nalpas kayo na nag-insayo. Wana pong. Adugayan ti amo ni Gab iti panakilaban, apong. Kakayo nga anak ti Pangulaw, rumbang lang nga mo yumet ti makirangit. Rumbang amaingil kayaw, kada kayon to ti sumaruno amang idaulo iti lugar yaw. Wen pudnot ako nam, apong. Ngamkit day, dagiti masursuro yu iti panakilaban, ket agpailaeng adipensayo iti bagiyaw. Saan arumbeng apaglastog yu, ta saan anasaya at dayta. Wen apong, kasta ti ko na ni Ina Gunday. Nasaya at taimbaga dayta ken ka ni Gunday. Tamar, apo. Ala, awan dakes na dayta. Ituloy yu tagsursuraw, tapagsayaatan niyo dayta. Basta, napanmanan ni Tamar ije sinamar, Pangulo Gunday. Wan, Hidon. Kunaklakit tinod na, tagsanay kami kuma. Ay na Hidon, agina na kayo pay. Ita nga aldaw ti panaginanayo, saan ka di? No kasta nga rod, agina na kamatan. Pangulo. Inton bigat tumanan ti panagsanay yo. Sige, Pangulo. Inak nga rod ije sinamar ita. Tay naksukunon ni Tamar. Saan? Tirumbang nga aramidam. Kat mapan ka ije umayo. Tatulungam dagiti dadakkel mo. No di mo kayat ti agina na. Ha? Di mo sayangan ti oras mo. Nang runa, tag kolehyo ka itan. Sige, Pangulo. Gab, husto ka di matlang tinaramid ko? Wan, Tamar. Ngam adalam no kasanom abalansiyan ti bagim. Tapno saan ka matumba. Ha? Isuro ka. O sige. Ha? Ni Hidon. Tamar! Hidon, simurot ka mat dito'y sinamar. Kunak no agin inanaka. O may kasukunan nun. Takas tati ko na ni Pangulo Gunday. Anya? Nagpakadakan ko na. Kan
Imbagak amalom ti panagawid ko. Kat itulod na to ni Gab. Nagbaloy ti panunot na. Anya? Isong agsublitan iti sa guday. Si kalaang tagsubli. Inton malom ti panagawid ko. Saan ko manatangkin ti ulom, Tamar? Agawid ka asiksika. No anya ti impakadak ka ni Ina Pangulo. Iso ti surutak. Kapanunutan ka din ni Pangulo Gunday dayta? Wenno kapanunutan? Anya ti panang ipagarok mo kanyak, Gab? Ulbod? Basta. Jak pa'y kaya ti agawid. Ala, hidon. Agsublikan ijay sa guday. Tanigab ti mangitulod to kanya. Imbagak ka ni Hidon, asaanan ang mapan ije sinamar. Tamapan na laang ang tulungan dagiti dadakkel na ije umada. Ngam nagpasinamar matgayam. Kunana nga imbaon mo kano amang sukon kanyak, Ina. Saan anas kan apasukon ka? Gaputa ang mukmat nga awan ti pakadaksam ije sinamar. Kan maysa, ang mukmat nga itulod na kanigam. Winmat. Kan ti madikan ni Hidon, na kami suot no jak pa'y kaya ti agawid. Amok, Ina. Agayat kanyak ni Hidon. Anya? Wen Ina. Angam, agpapagayam kami laeng. Day tati marikriknakan kwa na. May salaang apagayam. Anak, Isu siguro apagpupudutan na ni Gab. Angam, saan akayat atutupan ni Gab? Gapot agpapagayam kami nga rod. wan anak. Katno adda ti diyo pakikinaawatan. Solbaran nyo adakos. Tapno saan adumakka. Gabanan, nagpartak ti panaglabas daldaw. Aginrol kan para ti panagkolehiyam. Wanama? Kat inak to ije kabisera inton bigat. Inak dalosan di dagus ko? Ay katwan kan itad mo tumat tay rentang. Wanama? Alangarod, isagana tayong dagiti awit ang magpakabisera. Wanama? Tulungan ka namang isimpa ka dagiti tugot mo. Ay, wan kayam anak ko. Kumusta ti panagpapagayam yung kadahidon kan Tamar? Nasayat mo tama? Nasayat no kasta. Amok adi kay agkinaawatan no daduma kinhidon. Ngam, saan arumbang ama kay apa kakankwana? Liklikam ti apa anak ko. Wanama? Saan arumbang nga agapa kayo? Gapo, kinitama. Anya ba iti sumarano ang mapasama? Papagayam, diyo liwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories.